Maswera bwanji amalawi anzanga konse kumene muli lero pa 10 April 2023. Ndadza ine ndi dongosolo kwambiri pakufuna kufotokozera monga ine mtolankhani wakumudzi via lowa shile mwana wopsa kwambiri second to born Kalindo, mwana amene akupeza kulowa shile komanso ndi kukhala ndi anthu amene alibe liwu kumidzi. Ndafuna kuwunikirapo zinthu zingapo especially ku chipani cha DPP chimene chili ndi khumbo kapena kufunitsitsa kuti chibwerereso mboma kupitapitiriza zitukuko zawo komanso kutsogolera amalawi ndi kuwapatsa amalawi moyo wabwino komanso chiyembekezo chabwino. Ndikutha kuona kwambiri ku DPP kuli mpungwepungwe waukulu malingana ndi kulimbana kwa utsogoleri. Utsogoleri ku DPP kulima ndi utsogoleri kwambiri kochuluka kwa zaka ziwiri zitatu takati kuona kumeneko. Ndimangofuna kwambiri kubwera lero ndi chenjezo komanso kuwunikira kwa inu amene mukulimbira mipando ku DPP komanso amene mufuna mukatenge gawo kapena kuti mukakhale nawo ku convention pakutenga voti yanu kuvotera mtsogoleri amene afuna katsogolere chipani cha DPP komanso amenenso amalawi afuna zamvotere kuti azakhale mtsogoleri wa dziko lino. Ndimafuna kwambiri ndichenjeze kwa inu a DPP chifukwa nkhondo imene ili kumenekoyo kulimbana kumene kuli kumenekoko kufunafuna udindo wa mtsogoleri wa chipani kumene kukuchitika kumene ku chipani chanucho tsiku lina likudza lidzakhudzanso dziko la Malawi. So ife amalawi taphunzira mmene tagwera kumbuyoko. Mwanimvesere ziganizo za anthu ochepa zifukwa za anthu olengera lero zikuzunzitsa anthu mazana mamiliyoni kuno ku Malawi. So tikapanda kuwunikira lero in early morning ndikuti tsiku linanso tidzagwaso chimodzimodzi. Amene mukulimbana kufuna utsogoleri zilimbanani koma ndifuna ndikhazike kwa anthu amene mukufuna kukavota ku convention chifukwa inuyo ndi amene mwatenga mtima wa Malawi, chifukwa inuyo ndi amene mwatenga utsogoleri wa uno ku Malawi, amene mukufuna mukasankhe mtsogoleri ku convention ya DPP mu July muno. Ndikufuna ndikuchenjezeni motere ine mtolankhani wakumudzi. Amalawi audio imeneyi ndikupemphani kwambiri iwafikire anthu oyenerawo aku DPP wonse amene akufuna kukavota ku convention, wonse amene akufuna kukatenga leadership wa chipanichi ku convention chifukwa leadership yo ikasankhidwa kumeneko idzabweranso kudzona kwa Malawi kuti ilamulire amalawi. So idzalamulira ku DPP koma idzafunanso ibwere kuno ilamulire kuno ku Malawi. So ndikufuna ndikuchenjezeni kwambiri anthu amene mufuna mukatenge gawo pakuvota ku convention. Ife amalawi chimene tikufuna ndi umoyo wabwino, utsogoleri wabwino okonda dziko lake komanso okonda amalawi. Ndi chimene fe tikulakalaka ife amalawi kukhala ndi dziko labwino la mkaka ndi uchi. So zinthu zimenezi zagona mwa inu anthu amene mufuna mukavotere atsogoleri anu ku convention. Munthu amadziwika kuti uyu ni mtsogoleri malingana ndi makhalidwe yake. Munthu amaoneka kuti uyuyu adatapasa ntchito ya utsogoleri akwanitsa kusamalira anthu komanso kusamalira dziko ndikusinthika zimaoneka. Ndikufuna ndikuchenjezeni anthu amene mufuna mukatenge gawo pakuvota ku convention ya DPP. Mukhale anthu oona mtima, achilungamo komanso okonda dziko lanu. Muchotse mtima wa umphawi, mtima wosauka, mtima wadyera ofuna ndalama. Chifukwa taziona ife anthu akutenga mipando chifukwa anthu olemera ali ndi ndalama amakwanisa kugula anthu iwo zawo ndikutheka ndikudzapitirizabe kuzunza amalawi.
ndiye ndikufuna ndikuchenjezeni chifukwa ngati simuchita choonadi chimene chi convention ndikuwasankha mbwerera ndikuwasankha zinthu mamina amene alibe utsogoleri kumeneko God will punish you. Ndipo tikupempherani kuti Ambuye akuvakini dzimatenda chifukwa ndi anthu amene musakufuna moyo wa Malawi kuti ukhale wowongoka. Mwanimvese kukana kumene kuli kumeneko ndikho kuti ndikuambali imodzi. Ku DPP kuli makandidate okwana amuna osaposera asanu kapena kupitirirapo nkhani sakunama. Koma ndi munthu mmodzi yekha amene ndikumwena kuti akuyankhulitsa kwambiri, akutchalenja kwambiri. I don't know kuti mphamvu zake akuzitenga pati, sindikudziwa. Koma zindikirani cha Malawi, zindikira chino inu anthu amene mukufuna mukavote convention. Musavotere munthu chifukwa kuti munthuyo akukupasani ndalama, akukugulani, akwanisa kukupangirani inuyo zambiri, anthu ochepa mwina anthu 100 or 300 amene mwina make akuona kuti mutha wamvotera convention ko iye ndikupambana. Muzindikire ichi, Malawi muno tilipo anthu almost mwina 7 to 20 million muno Malawi amene akufuna utsogoleri wabwino, amene akufuna thandizo, amene akufuna kuthekera kwa anthu mbomako kuti adzawombole mu ng'anjo wa moto umene panopa ali. Ndipo chiyembekezo chawo Amalawi ochuluka chili ku DPP. Ndiye manthanga ndi awa, tikatsogoza dyera, tikatsogoza ndalama, tikatsogoza kuti ndife anthu osauka ndi tipeze phindu kumbuyo kwawo chifukwa ndi olemera tiwadyere ifeyo ndamene tizenge kuti tikawavotere convention adzapambane. Lizati yake dziko la Malawi lidzakhale lunklabe pansi. Ife a Malawi zimene sitikufuna. Chonde ndikukwenda maso pano ine ndikupemphani amene mufuna mukavote convention, unguzani, sankhani Munthu Oyenela. Kuti munthuyu tikansiya apa adzakwanitsa kutsogolera dziko komanso chipani chathu, adzakwanitsa kuyang'anira anthu dziko ndikulisintha. Tisamtsate munthu, tisampeze munthu chifukwa kuti munthu ali ndi ndalama ndi umphawi wathu kuti tikalemerere mwa iye. Ndikulakwa chifukwa mizimu ya anthu osauka imene ili kumbuyoku, imene ili ndi chiyembekezo ku boma la DPP imene ikuwatsogoloku lidzakhalabe likulira. So Mulungu sadzakuyang'anirani inu. Mulungu sadzakusiyani, adzakukanthani kwambiri, ndipo adzakutibulani, ndipo adzakumenyani, ndipo adzakuphulitsani kwambiri Yehova. Chifukwa chani? Muwakonda zinthu zanu kusayang'anira mavuto a anthu ena kumbuyo. Chitsanzo ndichi, pa nthawi yomwe mu 2020 DPP inatenga boma, akuti inabwera ndi nkhani DPP ya Tipex yabera zisankho through Tipex. Anthu anapeka ma advice kwa makandidate amene anali ku opposition kuti apite ku court. Cheni idabwera, amipingo, organization osiyana, a private sector, komanso ena akuboma through majajiso amene anapaka chimodzi against DPP, against boma ya DPP. Manifested tigwese. Koma sanayang'anire kuti kodi boma tiligwetsa, kodi Malawi adzakhala mtendere, Malawi adzapeza mpumulo, kodi Malawiyu adzawombolera ku mavuto amene ali muno mu DPP wa anthu amene sadawerengere zimene. Mtima wawo udali wankhwidzi woyipa ofuna kugwetsa boma la DPP. Ndipo anthu awa nkhani adayipititsa ku court. Akhoti adamakwirani wizi nkhanichi motsogoza ndi corruption ndi kuyipa mtima kusalungama kwa anthu amenewa. Anapeza kuti DPP inatani kodi idachoka mboma. Mwanimvesa, DPP idachoka mboma. DPP idachoka mboma. Tamona Malawi imene ali lero. Anthu amene adamangisa DPP kuti ichoke mboma alipo ali moyo. Tamona ni Malawi mmene lero li ali. Kodi anthu amenewa Mulungu akwaona motani? Anthu amenewa adapangitsa napanga chimodzi kuti tenti against DPP pomwe iwo utsogoleri leadership kuti atsogolere dziko mwa iwo mulibe. Letona dziwo imene ili. So chiganizo cha anthu ochepa kwambiri lero li tikuzunzitsa mamiliyoni a anthu kuno ku Malawi. Lero li yagwetsa dziko lathu.
leloli dziko lathu libe pogwira, njala ponseponse, zinthu kukwera ponseponse, munthu alibe mtendere weniweni pa dziko lapansi. Tataya chikondi chabwino ndi nzake. Wanimvise? So ndifuna ndikupempheni kwambiri anthu amene mufuna mukavote ku convention ya DPP kuti chonde mukhale ndi chiganizo chabwino komanso chisankho chabwino, kuti anthu amene mufuna mukavote ku convention amene afuna adzatenge utsogoleri oyendetsa chimene chanu komanso kuzayendetsa kuno dziko lathu la Malawi, chonde akhale anthu okwanitsa utsogoleriwo, ali nawo luntha akukhoza kutsogolera Malawi komanso dziko la Malawi kutani kodi ndikulika kulika pabwino kuti unalesa akhale osangalala komanso okondwera malinga ndi utsogoleri umene yani kodi uli muno mudziko. Mwanimvesa anthu aku DPP amene mufuna mukavote convention chifukwa chani? Ndikutha kuona mkulu wina kwambiri ndisabise komanso sanyengerere awa akudonera nkhumwa. Ndifuna ndikambe ndakana nkhumwa. Mwanimvese? Ndifuna ndikambe ndakana nkhumwa chifukwa muliba membala ena amene muli kumbuyo kana nkhumwa. Mwanimvese? Siri kudana nazo na nkhumwa apite convention siri kudana nazo koma ife tikuthumatha kuona kulimba mtima komanso kudelera ndi kuyipa mtima kwa misala na nkhumwa kumene akuchita komanso kumene akuonetsa akamakhala pa msonkhano akamachita zinthu zawo. Mwanimvese? Zikusonyezeratu kuti nankhumwa ati kuti watenga convention wawina convention DP muzalo DP ikutheratu pomwepo. Ndikukuwuzani nankhumwa kukatenga utsogoleri ku convention yanu ya DP, ndikukuwuzani DP ikutha mkhali mantsanza ineni. DPP ikutheratu, ndiye DPP amene angayithese ndinu anthu ochepa adyera okona ndalama osalifuna dziko zabwino, ndinu amene mungavotera nankhumwa kuti atenge yani kodi utsogoleri. Koma utsogoleri woti autenga ku DPP ko koma osati kuti angadzalamule dziko la Malawi, zosatheka. So ngati niyo mufuna kuti nankhumwa mukasankhe kuti akhale ku chipani cha DPP, kasankheni akhale komweko, koma musweya nankhumwa sangadzakhale mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, zosatheka. Maso muzindikira ichi, nankhumwa kungoti watenga utsogoleri ku DPP, mudzo DPP yonse ikupita ku MCP, DPP yonse ikupita ku MCP. Ndiponso muzindikira ichi anthu inu amene mufuna mukasankhe ku convention, nankhumwa sali yekha. Nkhondo imene akumenya nankhumwa sali yekha. Nankhumwa kumbuyo kwake kuli government, kuli boma, khale msakudziwa. Mwanifese? Kumbuyo kwa nankhumwa kuli boma. Saulosi Chilima ndi MCP adagawanikana anthu amene 2025 sayimira limodzi. Nkhondo imene lipone kuti uyu amene ni nankhumwayi ndi amene afuna adzatenge chipani cha DPP ndi kuchipititsa ku MCP ndi kupanga alliance. Ngati msakudziwa zimene za Malawi. That's why muzimuona nankhumwa kuti ma program onse aboma nankhumwa akumakapezekapo ndikumakhala nawo ndikumakachita participate zomwe sizinachitikepo ku dziko la Malawi kumbali ya opposition. John Tembo wakhalapo leader of opposition, koma John Tembo sanapezekepo kuma department ya boma sinaonepo. Mwanifesed achakwera omwewa akhala leader of opposition ku parliament. Mwanifesed sanapezikepo ma department a boma a DPP sidaonepo. Koma lero ife nankhumwa tikumamuona akujambulisa ndi boma ili, akujambulisa ndi atsogoleri a boma ili, akujambulisa magawo osiyanasiyana, ma issues a boma onse nankhumwa amakapezeka nawo. Kodi inu amene ndi otsutsa amene mwa kaba ndikufuseni going to South Africa, Julius Malema South Africa mungampeze atajambulisa ndi Ramaphosa. Julius Malema mungampeze atajambulitsa ndi Ramaphosa. Ndifuna ndifunse na Malawi, Julius Malema amene ali leader opposition ku South Africa mungampeze akujambulitsa ndi Ramaphosa? Zosatheka. Fena kuti
Julius Malema ntchito yake ndi kutsutsa ziganizo zina zimene boma lizola ikuchita. Mwanifisa? So ngati boma ikutsutsidwa ndi izi zimenezi zimene kuchita kuti boma silingakondwere nani kodi ndi Julius Malema. So here in Malawi anayankhumwa palibe gawo lonse limene akuchita lotsala ndi boma kuti ziganizo ziboma lipanga zolawika iwo ndi kuyima mkhati opposition ndi kukana apena kulesa sulufa limene zichitike anayankhumwa zimene zidabachitapo. Mwanifisa? Which means akupanga mpeni kumphasa akupanga pyagwira tikupasa ndalama iwe nankhuma tikupasa ndalama yonse yofunikiracho tikugulira anthu nankhuma tikufuna convention iwanani kodi ukatenge chani kodi ukawine. Koma neyo ndikulumbira kwa Yehova Mulungu wamphamvu yonse anankhumwa sangawine ku convention. Ngakhale akulimba mtima kuuza anthu osiyanasiyana kuti kaya convention ikachita m'madzi kaya muntengo kaya kuphiri kaya kuti kaya kayimeno ndi ndani akuti iwo convention apita ndipo akapikisana nawo ndipo akawina. Manifest dziko lonse likumva kulimba mtima kwa nankhumwa kusowa ulemu kwa nankhumwa dziko lana kodi likumva likuonetsa kuti munthu uyu chikhalidwe alibe kumeneko akuyimako ndi ambiri siye khayo anzake sakupanga kampeni yokhudza ndi yani zimenezi koma iyeyo akungolankhula pa kupita pabwewera pa which means ndi nkholokolo imene ifuna ibalalitse DPP ku 2025 chipanichi chizakhale chopanda mphamvu. Manifesta ankapanga describe I think describe ku Professor Arthur Peter Mutharika pamene anali ku yani I don't know that yani ku festival I think yani I think so ku festival ya mena anapanga ku biko yani ku Mplanta adalangura anthu ambiri muna kuti chipanichi ndachizutsa ndine koma tazindikira ndifuna ndikuzindikitseni ife dapeza ma percent ona makuti amati 45% achakwera anapeza 35% achilima anapeza 20% 20 plus 35 imene ikupanga 55%. Which means anakhala kuti palibe alliance DPP imatenga sene kuti boma. So chinthu chomwe lelonso chinthu chomwe jaso lelo chinthu chomwe jaso MC apanga plan government apanga plan tenti nankhuma timpange support nankhuma kuti apange chisokonezo chipanichi abalisa anthu amene mwawa kuti nankhuma ndife tizapanga alliance. Izo ngati zingatheke mu mphamvu yeni ndime yawo ipayo zitheke zichitike poti anthu ena ochepa osakonda dziko komanso osafunira anthu ena zabwino ozikondetsa iwo yene odzikonda okha akavotera nankhuma ndikuwina yani kodi convention. Apo iso mina ena amene asankhidwa kuti akayendese chisankho chimenechi ena amwina boma la agula ndalama kuti nankhuma mukambere mavoti mukabera mavoti nthawa mukampasa nankhuma. It's okay fine I think zikhoza kutero koma ine fa ndikuuze na Malawi amene muli ni kuje ni ku DPP amene muli makadinera amene fa mu MTV bwanji nonse muyambe mayi makale kumeneko chifukwa zaonetsala kuti uyuyu ndi mdani wamkulu kwambiri nankhuma ndiye mdani wamkulu kwambiri ku DPP ko saobisena amene muli ni mocheni ma candidate nankhuma ndiye mdani wamkulu kwambiri kumeneko. So mdani wakulu ngonjese zimafunika inuyo mukhaleni mphamvu. Mwanamvisa chifukwa kuseli kwa nankhuma kuli government ngati sakudziwa ineyo mzimu wa Ambuye wandu zimenezo kuseli kwa nankhuma kuli government. So inuyo pano kapaika nankhuma simuyangonjese bwanji mupange chimodzi ngati magwirizana kuti adadi namene akupana convention lola ni adadi nankhuma akapikisana convention. Mwanamvisa anthu awiri ngati kabambe namene afuna yame convention lola kabambe nankhuma akangodi akapisa convention ngati kukupita ujeni mwanamveka convention lola mwanamveka ndi nankhuma akapikisana anthu awiri inu nonse mpange support munthu amene mungasankhe kumene ula candidate 1. Mwanamvisa mukatelo mukawina koma ngati wina aliyense akayime paika ndikukuuzani nankhuma sipangonjesa chifukwa muzimu wona makani amene akupangira makani amajawo siwamba yayi ali ndi bomba kuseliku. Mwanamvesa saleka nankhumayo
nankhumwa sali yekha komanso anthu ozindikira anthu oyipa ndamene akumutsata kumpanga sapoti anthu oyipa ndamene akwanisa kulanda ndalama zake kuti azidya zikhutitsekwa koma result yake ndikufuna kudzawo bwetsa dziko la Malawi. So ife tikulirira dziko lathu tikufuna utsogoleri wabwino leadership yabwino imene idzawombole Malawi ndi kumkweza Malawi kusintha Malawi kuchoka mbiri yakale ndi kumpatsanso mbiri yatsopano ndi zimene ife tikufuna Malawi sitikufuna za munthu sitikufuna kulemba kwa munthu tikufuna ife utsogoleri wabwino upeleke zinthu kupena pale ponse umpange munthu akumudzi osauka kukhala nayenso moyo okondwera osati omangolira ndi zimene ife tikufuna komanso kulirira. So ndikuchenjeza kwambiri ino anthu amene mupita convention ndikudadaulira kwambiri kuti mukhale anthu oona mtima wakuzindikira mtsogoleri wabwino kuti munthuyu ndikasankha akakwanisa kusa dziko musachipani chathu chifukwa chiyembekezo cha Malawi ochuluka mu dziko lathu chili ku DPP. Ngati meneko mungapenge zinthu zalubaluba muzindikire kuti mukuononga anthu ochuluka mwanimvesa. So ndi pempho langa komanso kukula ndi chisime kuti amanamveka kaya ndani atati nosimene muli kumene kuchonde zikuonesa kuti anthu numba pamodzi fa kuti mwayi noseno sili kumva liwu loyipa kapena lodelera lokuwa mtima kukula mtima ndi kudelera tumene fiti kukumva fa Malawi ndi kuanankhuma kokha basi which means tudole kuti ine ndi nkholokolo imene ikufuna kubalalitsa nkhosa zonse za ku DPP. So ife sitikufuna zimenezo especially nene tulankhana kumuzi chifukwa kuti Amalawi ochuluka chiyembekezo chawo chili ku DPP. So ndikupeka chenjezo kwambiri kwa anthu inu sitikufunanso kupanga mistake kuno ku Malawi tidapanga mistake pakusala tonse government through judgment through court kuti unongetse ifeyo Malawi chifukwa kuti zokhumba za anthu amboma komanso ndi majaji zikwaniritsidwa lero gawo la kuchuka anthu Malawi mamiliyoni a Malawi akuvutika akusauka mtendere alibe pogwira alibe chifukwa cha chiganizo cha anthu ochepa. Mulungu akukhululukira anthu amenewo. Yehova akhale nanu akukhululukire kwambiri ndi anthu odzikonda adyera odzikundikira Mulungu akukhululukireni. Ngati simulapa zindikirani ndakugahena amenewo mwanipese. So inenso sindikufuna zichitikenso ina Malawi zichitikenso kuno mafa dziko lathu ifewo lafika ponyasa poyipa popanda chiyembekezo kulibenso kwina kumene tingapite ife ndife Malawi kuti tidzakhala Malawi mpaka kalekale mpaka Yesu kubwera mwanimvesa. So ndikufuna ndiyengeze imene kwambiri anthu inu kuti muzikonze pa nthawi yomwe mufuna kusankha convention ineyo tulankhana kumudzi mwana wopsa kwambiri osati muufiti kapena mkuuluka koma mkuopa Yehova Mulungu wamphamvu yonse wakulenga inu ndikulamene analenga so ine second to born kalindo muninvest mna Malawi mwana wopsa kwambiri osati mkuuluka kapena mkukhwima kapena kuti mkutamba koma mkuopa Yehova Mulungu wamphamvu yonse amene amasungire ndi moyo tsiku nthawi. Mulungu akudaliseni zikomo.